Kardom kadokave aphanta, pini avideo neli nangtumphan isi kenangsot alam nangthanji. Ilitum Karbi Anglong along seme non matric pass, higher secondary pass, boi plaklo, dopiklo, hisap si un-elo. Ilitum non anta ipai pon pasung bomlang ma? Pasung nangnelo. Nangli jongsi matric pass lapen second year pass tok pen do pote nangli ajat akam le klem seme nangli eligible lo. Lasi nangli angsong charliji aphan nangli matha nangnelo. Jongsi ipi ipo ingtangkring, ihem rit ingtangkring pote nangli charli non. Graduate ta charli ong mi onglo. Sitame, pilo pui, ipi ipo ajakong ave pote itum charli lidet seme athe ipai ipo pasung nangnelo. Athe non along akai ke chethe cheputhekthe, pini do penap ave. Nangli kacharli do-o amat nungve chevaijui. Pini kesung phu, pini kesung phu along chevaijui pini kopile dole. Lasi non along akai ke chethe cheputhekthe. Lasi nangli matric pass, second year pass pote nangli kopine aso asa akam isi anson chelong nunglok pote ipai ipo chelang rong. Ipai ipo bihek pen nangpathe nangpadinglo. Ha lo nangpacharli nangkhoros do matric pass pen. La-an ke joike li sungkrung lasi la-an kesung pusi itum la matric pass lo pote la ipai ipo aphan chelang rong, pen hem rit chelang rong, lason memu neli hem nangmatha abang ke. Seme penang atum ke Karbi atum ke ihem rit le ave pusitame kacharli pen hu angsong angsong charlipo. Ke mo unchit pusitame kopi pen ne ajo mek jang burbidat hupo lake loss bom pare. Ipai ipo pen chelang thekthe, pa methang akhei ta an success elang, ma virchok, lason atum dopiklo, lasi neli matha abang ke. Jongsi nangli matric pass, second year pass pote nangli lo kacharli abang iri bomo, la-an ta choklo document ya. Ajat akam aso asa si an eligible po, nangli kethek ason talent chepaklang. La-an ta choklo neli matha abang ke, lasi neli pini nangtumphan chethan chepare alam abang ke lahelo, kardom.